Lihat teman-teman, sepertinya ada mainan yang berwarna biru. Mari kita lihat sama-sama. Wah, ternyata benar. Ini bisnya Tayo. Ayo, hey Tayo, hey Tayo. Wow, teman-teman, ada sekumpulan mainan. Ada keranjangnya juga. Mantap. Kita simpan sini dulu ya. Kita lihat ini teman-teman. Kita lihat yang ini dulu yang berwarna biru. Apa ini? Wah, ternyata yang berwarna biru ini bis polisi teman-teman. Taruh sini teman-teman. Kita lihat yang ini. Ini yang berwarna hijau. Wah, ternyata ini bis tentara. Keren teman-teman. Taruh sini. Kita ambil ini yang berwarna merah. Wah, ternyata ini mobil ambulans. Mantap teman-teman. Kita ambil yang berwarna merah lagi teman-teman. Wah, ini mobil pemadam kebakaran. Keren teman-teman. Taruh sini. Kita ambil yang ini teman-teman. Wah, ternyata ini mobil eskavator. Mantap. Taruh sini. Kita ambil yang ini teman-teman. Wah, ini mobilnya bulldozer. Taruh sini juga teman-teman. Sekarang kita ambil yang ini. Wah, ini truk pasir. Taruh sini. Sekarang kita ambil yang berwarna merah dan kuning ini teman-teman. Wow, ternyata ini kereta api Thomas. Taruh sini juga. Kita ambil yang hijau dan berwarna putih. Wah, ini truk tangki. Kita lihat yang ini teman-teman. Wah, ini mobil polisi. Taruh sini teman-teman. Sekarang kita lihat yang terakhir.
Wah, ini truk dengki juga teman-teman.